Supaya ada inan lom. Waduh. Miliar lom. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, tujoh, lapan, lapan, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 25, 26, 27, 27, Ya. Memang betul-betul luar biasa Gampông Teungoh, Cik Wan. Harus. Nyoe kekompakan Sawang, Cik Wan, sang. Nyoe, seubeutôi jih nyoe masyarakat. Masyarakat. Karena masyarakat ka terlalu lelah dengan keadaan nyang lagèe nyoe, kan? Ya. Ha, jadi hana pat tapeugah haba nyoe, eh. Lôn pih payah lôn puta balik arah keudeh. Ya, harus, harus lagèe nyan. Ikut peka cit. Ya, cuma nyang ka geucok inisiatif tanyoe, ambulan ataupun moto nyang ba ureueng sakét teutap geuprioritas. Oke, darurat. Ya. Oke. Oke, Pak Ketua. Ya, siap. Oke. Selfie yuk. Foto yuk. Oh, ya. Oh. Mani. Bah. Puta mantong, bah. Puta keudeh 50 mantong. Karena apa? Masyarakat. Masyarakat. Alah, hana ada itu. Bang, puta mantong, Bang. Hah? Puta mantong. Nyoe ureueng nyoe pih dari Polres, tapi hana geubi lewat jih. Jadi kon droen mantong lakèe meu'ah. Ha. Hana trok rumoh ka barô. Kau di tengah peutan minyak. Orang ni ada 45. Ada 45. Keputusan dari lôn dan keinginan-keinginan ureueng gampông nyoe terpenuhi. Bahwa nyan awai ka pernah dipenuhi sekali. Nyoe pakon ka teukendala lom. Wai, hana laporan bak lôn. Enggak? Nyoe ka buka mandum. Enggak ada lagi yang jalan satu pun mobil batu. Jangan gara-gara mobil batu terhambat ureueng laén. Ya, dengan tutup jalan nyoe terhambat ureueng laén lagi orang nyan. Bèk gara-gara moto batèe, kan tanggung jawab moto batèe jalan nyoe. Nyoe mungkin na tutong rumoh segala macam, ureueng sakét, ini hanjeuet. Layanan yang lain terganggu. Jadi moto batèe ka lheueh tikam, tutup jalan buka. Betul? Hana nyang kerja, nyoe na kerja nyan berarti berurusan ngon lôn. Lapor bak lôn. Nomor HP lôn catat, 0812. Moto batée nyoe, Bang, peue moto-moto rayeuk atau sigohlom mandum moto batée? Mandum. Oh ya, oke. Mandum. Kadang moto Hana moto rayeuk, moto rayeuk hana kerja lé, hana kerja lé. Oh, ya, ya, ya. Moto rayeuk ka hana kerja lé, ka selesai ya, pokoknya. Lagi hana. Moto jih nyang sikap kru tijak tapi. Ngon tika moto. Ya, nyan. Ngon tika, tapi merusak. Jangan merusak, orangnya jangan dipukuli, Pak. Dibalik. Ha, dibalik. Nah, tempat ini anggota kali gaji yang duduk, hana nyang bergerak. Ya. Ya. Sampai gaduh, itu mulai dari perwakilan turun drone, keinginan ureueng gampông nyoe kiban, ureueng nyang berusaha kiban, na jalan keluar. Sampai na jalan keluar. Nyoe hana ya. Buktikan. Ya. Sampai na mesti terpenuhi, pukul disiram. Jalan-jalan nyang berlubang mungkin diperhatikan. Tapi watée sebelum nyoe na beberapa badek, nyoe ka na aspirasi untuk masalah jalan ada betul untuk mulia. Dan pelaksanaannya mungkin di thon nyoe, insya Allah. Ha, nyan terlepas dari segala yang lain. Karena Bang Adi na pernah janji untuk buka jalan Sawang nyoe. Nyang bakso, ya? Ha? Bang Adi. Bang Adi. Bakso apa? Yang anggaran, ya. Oh, nampak ni. Awak mana yang belum cukup anggaran 5 miliar, nah, banyak. Banyak ada juga. Ada urusan, ada urusan motor. Kan yang boleh dibuka yang Bang kan? Pek cit mentang-mentang di moto damyo. Hana tategur. Wewenang-wewenang ni bidet lé tidak ada masyarakat. Walaupun moto batée, moto pribadi nyang hana lôn inginkan lé lôn, ureueng geumita jalan göt geujak. Aneuk kamoe jiwoe jalan nyoe, kadang-kadang lam parék lheueh, karena bak hana awas-awas geuba moto geumita jalan göt. Sehingga jalan brok nyang keuh nyan kamoe nyang jeuet masalah bagi kamoe. Nyan sagai nyang kamoe harap-harap sangat bagi keu Bapak. Lagi kan dari ureueng nyan, perlu sampaikan. Nyan kan lagée siram, jangan ngebut-ngebut. Sudah saya hubungi semua, tidak ada yang ngebut-ngebut. Baik di Gampông Teungoh maupun gampông-gampông lain. Ya, jadi dan aspirasi ureueng droe mantong, ureueng laén lagée nyan cit mandum, saban lagée droe. Masuk lôn cit. Hana seunang mungkin moto ngebut-ngebut. Dan moto-moto nyang laén, bak pika moto batée, hana cit nyang berhak ngebut-ngebut. Ya, karena inoe le neuk miet jalan ubeut. Ya, kan? Nah, nyan akan sampaikan. Cuma nyoe lakée gaji terbuka. Karena untuk moto batée ka lôn berikan dulu. Ini mulai nyoe, Pak? Ya, sekarang. Yang moto nyang kana ini, Pak. Yang moto kan di ratus gede-gede lo. Ya. Berarti motonya yue balek. Atau Ya, ya. Betul. Jangan terganggu. Jadi, betul. Untuk moto batée nyang untuk singoh-singoh nyan hana lé teumari. Hana. Hanjeuet lé ju nyoe yue balek. Ya, ya. Betul. Izin, Bang. Bang, izin, izin, izin. Jadi kan nyoe, jadi moto batée pat na sekitar 30 boh leubeh kureueng nyang ka na pat kan. Nyang ka antri, nyang ka na batée dalam. Lé nyan untuk antisipasi supaya bék jikeu masalah sateue, karena kan ka neubi arahan sanyoe moto batée tidak boleh lewat, engka. Jadi ureueng nyoe teuk geudong meupadub droe inan geupeulewat moto pribadi lé. Geubuka jalan geupeulewat moto pribadi lé. Jadi moto batée nyan geujak geupeugah moto batée lakée meuah karena saboh kali na keuputusan sanyoe perbincangan antara Kapolsek dengan masyarakat, moto batée kamoe lakée meuah. Balik. Neubalik. Jadi neujaga meuleupah moto pribadi lé. Bék sampai enteuk jeuet keu masalah. Bék enteuk tabuka jalan, tabuka jalan awaknyan 30 boh ka ijak tiga mandum teuk. Masalah gob lom. Solusi bék kadang-kadang meunoe cit nyoe kan. Nah, nyang kana untuk hari ini nyang kana idong nyan baju. Nyang Karena meunyoe lagée nyan neupeugah. Nah. Jadi, Ya. Ha. Mulai uroe nyoe sampai pajan moto batée nyan hana lé jiteumarit jalan nyoe. Pukul lheueh jalan atau pih sigohlom lheueh jalan. Sigohlom lheueh jalan. Kan tangga dan bukti kamoe neuk teurimong uroe nyoe. Sigohlom jalan. Ho, aneuk ureueng nyoe, ka, bacut, bacut. Jadi ureueng nyoe hana peue, meunyoe Kapolsek ka geutanggong lagèe nyoe, karena nyoe Kapolsek ureueng droe teuh, nyoe Kapolsek nyoe aneuk almarhum Cek Bi ngon Turi. Ha, rakan geutanyoe sit. Jadi hana peue. Pak Camat. Camat, paih that na camat depan. Belum. Bantu bai jopeng kai belawak hana tem. Ka meunan teuh, meunyoe han, meusti neupeugah lagèe nyan. Awaknyan nibak nangon lom. Jadi telepon ka buet aju ka jeuet bijak. Ha, jadi meunan lom timbul masalah hanjeuet. Kali keputusan lagèe nyan, keputusan lagèe nyan mantong. Bèk lé timbul kecemburuan, hana lé. Jinoe nyang na hinan neupeugah mantong, ju balek mantong, meunan mantong. Jak droe podang ka peugah keudeh. Kan jak masyarakat nak padit droe, kan? Nambah. Bang, beutôi, Bang. Meunyoe moto kan fungsi moto peurumahan ni, atau moto nyang laén. Kiban cara mai wong lah. Na nyang kai lewat Raja Laba Bulu. Keudeh raya. Keudeh raya. Saya na lôn arahkan dapat diboh lewat keudeh raya mantong bèk lé idong keunoe. Meunan lôn peugah kan. Bang Dan. Nanti wong ada lah, masalah ada lah. Pak Kodim, oke berita ya. Nyoe masyarakat droen Pak Kodim. Pak Ramli, Ramli. Maka jeuet lôn peugah hanjeuet meunan. Ya. Nyoe dah peuleueh jih, dah timbul isu lom. Ka, ka jeuet. Ka lagèe nyan, berarti kan Yuk balik bentar. Sampai ada keputusan dari saya. Maksudnya dari saya nanti saya dudukkan lagi, baik dari Gampông Teungoh, ya pengusaha. Mandum, Pak. Ya kan? Beuna titik temu lah. Jadi kan hasrat meusti lagèe ibu nyoe, Bu, beuna teupeu keinginan droeneuh dibatasi oleh keinginan orang lain. Ya. Ya kan? Jadi hanjeuet cit keinginan droe sepenuh jih tapenuhi. Droen cit harôh neupikir ureueng laén na cit keinginan. Ya? Perdamaian, Pak. Ya, nyan na jih menghargai orang lain. Ureueng laén pih harôh geuhargai keinginan droeneuh. Maka jih kiban cara beusaling nyoe. Droen ureueng keinginan ureueng laén beuterpenuhi, keinginan droen beuterpenuhi. Ha? Kamoe hana masalah sapeue. Masalah kamoe bèk karu mantong. Ya. Ha, nyoe memang harus dihentikan selamanya akan kita hentikan. Hana urusan. Ya. Nggak ada keuntungan pun kami di situ kalau dihentikan. Nggak ada pun keuntungan kami di situ kalau di jalan. Jadi ureueng nyan na pruet cit. Jadi kemarin itu kenapa kasih jalan ureueng ramé-ramé cit, ureueng gampông lagèe droeneuh datang ramé-ramé ke polsek. Pak, neupike kamoe, pruet kamoe hinoe. Keuneuk bu kamoe nyan bèk neuhentikan. Peue hana neupike keu aneuk kamoe, ureueng inong kamoe, mak kamoe. Maka jih kamoe bri lah. Ha, kan? Saban, droeneuh lagèe droeneuh ingat keu aneuk, meunan cit ureueng ideh. Nyan keuneuk bu geuh. Kiban ureueng ideh beujeuet bèk teuganggu keuneuk bu, meunan cit ureueng droeneuh. Inong bèk teuganggu kehidupan yang nyaman lah, ya. Tamita solusi nyang gèt. Oke? Nyan ka lôn hentikan sementara sampai na tanyoe meurumpok saboh titik temu. Lôn hentikan ilèe. Mandum tahentikan sampai ada titik ketemu. Jangan sampai nutup jalan nyoe mengganggu. Jadi, tanyoe dan selesaikan masalah lain, timbul masalah baru. Nyoe masalah nasional nyoe nutup jalan. Nan lôn peugah sigohlom jih. Ha? Nyoe lôn leumbot jaroe, trön pasukan nanti. Ha, apa? Makar, nyan rasa urusan jih. Jadi, segera neubuka, bèk jeuet keu viral nanti bak gob. Sampai tutup jalan, buka masalah. Apa? Ya, nyan kan rayeuk urusan jih, urusan keu pemerintah rayeuk. Ha, apa? Oke, lagèe nyan mantong. Berarti neupubalek mantong. Ka, berarti moto jih nyang ka na ipat geuyue balek. Nyang u Sawang balek u Sawang, nyang neubalek arah barôh yue jak keudeh jalan laén jeuet. Ya. Óh lheueh nyan moto pribadi lewat. Amban. Nyan keuputusan tanyoe nyang ka geutanggong kan? Ya. Ha, berarti lagèe nyan mantong. Nyang ka geutanggong ka polsek kah? Moto batèe nyang ka na inan, meunyoe moto Sawang, oh, meusti neuk jak cit, bèk lewat keunoe keudeh jih kah? Tanyoe na jawab raba bubuluh na. Na lewat. Enggak, kalau dia mau pulang, silakan. Mau pulang. Ha. Moto pribadi lewat laju. Oke. Sampai rumah, hana jak mana ini kalau na. Happy, le dagang happy. Mama tadi. Hah? Yuk, Bang Salim. Berarti moto, berarti aja.